Beş yıldan ziyade Şeyh Eli köy sakinleri suv yoqsuzlığından çekişeler. Eki soqaq suv menbası uzaq yerleşkeni sebebinden olarğa suv aslında kelip yetmey. Sakinler bildirgenine köre, bostan ve tarlalar aslında suvurılmay, kimerde atta içilgen suv yetişmey. Suv eki ulisaya yoq. Suv taraftan pek qıyın bu bizim köye. Eger mülkün olsa, yardım etniz, bizim ulisalara da osnovnoy bizim halq yaşay. Köyde tek eki skvajina bar, olardan tek birisi çalışa. Lâkin suv menbaası köyni bütünle temin etip olamay. İslâm Terek rayonındaki Çistota i poryadok kommunal müessisesiniñ müdiri İgor Noskov bildirgenine köre, suv berilüvi ışıq söndürilüv grafigi ile bağlıdır. Segodnâ grafik podaçi vody. Işıq olğan vaqıtta biz suvnı çekemiz, künde beş saat suv berile, lâkin tek 300 ev suvnen temin etile. Skvajinağa yaqın yaşağan insanlar suvnı sıñırsız işletiler, uzaq yaşağan insanlarğa ise bu suv tolusınen yetip barmay. Yerli sakinler esap donatmalarını ve suvnı qadrini yetmegence, mesele çezilmeycek, dep bildirdi İgor Noskov. Lâkin yerli sakinler içün esap donatmalarını satın almaq pek paalıdır. Mavile Eyup, Edem İsmailov, Asan Zivadinov, Millet içün.